Genesis 16 y Génesis 16. May the Lord bless the reading and hearing of his word. Now Sarai, Abram's wife, bare him no children, and she had an handmaid, an Egyptian, whose name was Hagar. Sarai, mujer de Abram, no le daba hijos, y ella tenía una sierva egipcia que se llamaba Agar. And Sarai said unto Abram, Behold now, the Lord hath restrained me from bearing. I pray thee, go in unto my maid, it may be that I may obtain children by her. And Abram hearkened to the voice of Sarai. Dijo entonces Sarai a Abram, Ya ves que Jehová me ha hecho estéril. Te ruego pues que te llegues a mi sierva, quizá tendré hijos de ella. Y atendió Abram al ruego de Sarai. And Sarai, Abram's wife, took Hagar her maid, the Egyptian, after Abram had dwelt 10 years in the land of Canaan, and gave her to her husband Abram to be his wife. Y Sarai, mujer de Abram, tomó a Agar, su sierva egipcia, al cabo de 10 años que había habitado Abram en la tierra de Canaán, y la dio por mujer a Abram su marido. And he went in unto Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, her mistress was despised in her eyes. Y él se llegó a Agar, la cual concibió. Y cuando vio que había concebido, miraba con desprecio a su señora. And Sarai said unto Abram, My wrong be upon thee. I have given my maid into thy bosom. And when she saw that she had conceived, I was despised in her eyes. The Lord judge between me and thee. Entonces Sarai dijo a Abram, Mi afrenta sea sobre ti, yo te di mi sierva por mujer. Y viéndose encinta, me mira con desprecio, juzgue Jehová entre tú y yo. But Abram said unto Sarai, Behold, thy maid is in thy hand. Do to her as it pleaseth thee. And when Sarai dealt hardly with her, she fled from her face. Y respondió Abram a Sarai, He aquí, tu sierva está en tu mano. Haz con ella lo que bien te parezca. Y como Sarai la afligía, ella huyó de tu presencia. And the angel of the Lord found her by a fountain of water in the wilderness, by the fountain in the way to Shur. Y la halló el ángel de Jehová junto a una fuente de agua en el desierto, junto a la fuente que está en el camino de Shur. And he said, Hagar, Sarai's maid, whence camest thou? And whither wilt thou go? And she said, I flee from the face of my mistress Sarai. Y le dijo, Agar, sierva de Sarai, ¿de dónde vienes tú y a dónde vas? Y ella respondió, Huyo de delante de Sarai mi señora. And the angel of the Lord said unto her, Return to thy mistress, and submit thyself under her hands. Y le dijo el ángel de Jehová, Vuélvete a tu señora y ponte sumisa bajo su mano. And the angel of the Lord said unto her, I will multiply thy seed exceedingly, that it shall not be numbered for multitude. Le dijo también el ángel de Jehová, Multiplicaré tanto tu descendencia, que no podrá ser contada a causa de la multitud. And the angel of the Lord said unto her, Behold, thou art with child, and shalt bear a son, and shalt call his name Ishmael, because the Lord hath heard thy affliction. Además, le dijo el ángel de Jehová, He aquí que has concebido, y darás a luz un hijo, y llamarás su nombre Ismael, porque Jehová ha oído tu aflicción. And he will be a wild man, his hand will be against every man, and every man's hand against him. And he shall dwell in the presence of all his brethren. Y él será hombre fiero, su mano será contra todos, y la mano de todos contra él, y delante de todos sus hermanos habitará. And she called the name of the Lord that spake unto her,
thou, God, seest me. For she said, have I also here looked after him that seeth me? Entonces llamó el nombre de Jehová, que con ella hablaba, tú eres Dios que ve, porque dijo, no he visto también aquí al que me ve. Wherefore the well was called Beer Lahairoi. Behold, it is between Kadesh and Bered. Por lo cual llamó al pozo, pozo del viviente que me ve. He aquí está entre Cades y Bered. And Hagar bare Abram a son, and Abram called his son's name, which Hagar bare, Ishmael. Y Agar dio a luz un hijo a Abram, y llamó a Abram el nombre del hijo que le dio Agar Ismael, o Ismael. And Abram was 86 years old, when Hagar bare Ishmael to Abram. Era Abram de edad de 86 años, cuando Agar dio a luz a Ismael. Génesis 16. Genesis 17. Génesis 17. And when Abram was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God. Walk before me, and be thou perfect. Era Abram de edad de 99 años, cuando le apareció Jehová y le dijo, Yo soy el Dios Todopoderoso. Anda delante de mí y sé perfecto. And I will make my covenant between me and thee, and will multiply thee exceedingly. Y pondré mi pacto entre mí y ti, y te multiplicaré en gran manera. And Abram fell on his face, and God talked with him, saying, Entonces Abram se postró sobre su rostro, y Dios habló con él, diciendo, As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations. He aquí mi pacto es contigo, y serás padre de muchedumbre de gentes. Neither shall thy name any more be called Abram, but thy name shall be Abraham. But thy name shall be Abraham, for a father of many nations have I made thee. Y no se llamará más tu nombre Abram, sino que será tu nombre Abraham. Porque te he puesto por padre de muchedumbre de gentes, and I will make thee exceeding fruitful, and I will make nations of thee, and kings shall come out of thee. Y te multiplicaré en gran manera, y haré naciones de ti, y reyes saldrán de ti. And I will establish my covenant between me and thee, and thy seed after thee, in their generations, for an everlasting covenant, to be a God unto thee, and to thy seed after thee. Y estableceré mi pacto entre mí y ti, y tu descendencia después de ti en sus generaciones por pacto perpetuo, para ser tu Dios, y el de tu descendencia después de ti. And I will give unto thee and to thy seed after thee the land wherein thou art a stranger, all the land of Canaan, for an everlasting possession, and I will be their God. Y te daré a ti y a tu descendencia después de ti la tierra en que moras, toda la tierra de Canaán en heredad perpetua, y seré el Dios de ellos. And God said unto Abraham, Thou shalt keep my covenant therefore, thou and thy seed after thee in their generations. Dijo de nuevo Dios a Abraham, en cuanto a ti, guardarás mi pacto, tú y tu descendencia después de ti por sus generaciones. This is my covenant, which ye shall keep between me and you and thy seed after thee. Every man-child among you shall be circumcised. Este es mi pacto, que guardaréis entre mí y vosotros, y tu descendencia después de ti será circuncidado todo varón de entre vosotros.
And ye shall circumcise the flesh of your foreskin, and it shall be a token of the covenant betwixt me and you. Circuncidaréis, pues, la carne de vuestro prepucio, y será por señal del pacto entre mí y vosotros. And he that is 8 days old shall be circumcised among you, every man-child in your generations, he that is born in the house or bought with money of any stranger, which is not of thy seed. Y de edad de 8 días será circuncidado todo varón entre vosotros por vuestras generaciones, el nacido en casa y el comprado por dinero a cualquier extranjero que no fuere de tu linaje. He that is born in thy house, and he that is bought with thy money must needs be circumcised, and my covenant shall be in your flesh for an everlasting covenant. Debe ser circuncidado el nacido en tu casa y el comprado por tu dinero, y estará mi pacto en vuestra carne por pacto perpetuo. And the uncircumcised man-child, whose flesh of his foreskin is not circumcised, that soul shall be cut off from his people. He hath broken my covenant. Y el varón incircunciso, el que no hubiere circuncidado la carne de su prepucio, aquella persona será cortada de su pueblo, ha violado mi pacto. And God said unto Abraham, As for Sarai thy wife, thou shalt not call her name Sarai, but Sarah shall her name be. Dijo también Dios a Abraham, a Sarai tu mujer no la llamarás Sarai, mas Sara será su nombre. And I will bless her, and give thee a son also of her. Yea, I will bless her, and she shall be a mother of nations. Kings of people shall be of her. Y la bendeciré, y también te daré de ella hijos. Si la bendeciré, y vendrá a ser madre de naciones, reyes de pueblos vendrán de ella. Then Abraham fell upon his face and laughed, and said in his heart, Shall a child be born unto him that is 100 years old? And shall Sarah, that is 90 years old, bear? Entonces Abraham se postró sobre su rostro y se rió, y dijo en su corazón, ¿A hombre de 100 años ha de nacer hijo? Y Sara, ya de 90 años, ha de concebir? And Abraham said unto God, Oh, that Ishmael might live before thee. Y dijo Abraham a Dios, Ojalá Ismael viva delante de ti. And God said, Sarah thy wife shall bear thee a son indeed, and thou shalt call his name Isaac. And I will establish my covenant with him for an everlasting covenant, and with his seed after him. Respondió Dios, Ciertamente Sara tu mujer te dará a luz un hijo, y llamarás tu nombre Isaac, y confirmaré mi pacto con él como pacto perpetuo para sus descendientes después de él. And as for Ishmael, I have heard thee. Behold, I have blessed him, and will make him fruitful, and will multiply him exceedingly. 12 princes shall he beget, and I will make him a great nation. Y en cuanto a Ismael, también te he oído. He aquí que le bendeciré, y le haré fructificar y multiplicar mucho en gran manera. 12 príncipes engendrará, y haré de él una gran nación. But my covenant will I establish with Isaac, which Sarah shall bear unto thee at this set time in the next year. Mas yo estableceré mi pacto con Isaac, el que Sara te dará a luz por este tiempo el año que viene. And he left off talking with him, and God went up from Abraham. Y acabó de hablar con él, y subió Dios de estar con Abraham. And Abraham took Ishmael his son, and all that were born in his house, and all that were bought with his money, every male among the men of Abraham's house, and circumcised the flesh of their foreskin in the selfsame day, as God had said unto him. Entonces tomó Abraham a Ismael su hijo,
y a todos los siervos nacidos en su casa, y a todos los comprados por su dinero, a todo varón entre los domésticos de la casa de Abraham, y circuncidó la carne del prepucio de ellos en aquel mismo día, como Dios le había dicho. And Abraham was 90 years old and 9 when he was circumcised in the flesh of his foreskin. Era Abraham de edad de 99 años cuando circuncidó la carne de su prepucio. And Ishmael his son was 13 years old when he was circumcised in the flesh of his foreskin. E Ismael su hijo era de 13 años cuando fue circuncidada la carne de su prepucio. In the selfsame day was Abraham circumcised, and Ishmael his son. En el mismo día fueron circuncidados Abraham e Ismael su hijo, and all the men of his house born in the house and bought with money of the stranger were circumcised with him. Y todos los varones de su casa, el siervo nacido en casa y el comprado del extranjero por dinero, fueron circuncidados con él. Genesis 17, Génesis 17, Genesis 18, Génesis 18. And the Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day. Después le apareció Jehová en el encinar de Mamre, estando él sentado a la puerta de su tienda en el calor del día. And he lifted up his eyes and looked, and lo, 3 men stood by him. And when he saw them, he ran to meet them from the tent door, and bowed himself toward the ground. Y alzó sus ojos y miró, y he aquí 3 varones que estaban junto a él. Y cuando los vio, salió corriendo de la puerta de su tienda a recibirlos, y se postró en tierra, and said, My Lord, if now I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, from thy servant. Y dijo, Señor, si ahora he hallado gracia en tus ojos, te ruego que no pases de tu siervo. Let a little water, I pray you, be fetched, and wash your feet, and rest yourselves under the tree. Que se traiga oro un poco de agua, y lavad vuestros pies, y recostaos debajo de un árbol. And I will fetch a morsel of bread, and comfort ye your hearts. After that ye shall pass on. For therefore are ye come to your servant. And they said, So do as thou hast said. Y traeré un bocado de pan, y sustentad vuestro corazón, y después pasaréis, pues por eso habéis pasado cerca de vuestro siervo. Y ellos dijeron, Haz así como has dicho. And Abraham hastened into the tent unto Sarah, and said, Make ready quickly 3 measures of fine meal, knead it, and make cakes upon the hearth. Entonces Abraham fue deprisa a la tienda a Sara y le dijo, Toma pronto 3 medidas de flor de harina, y amasa y haz panes cocidos debajo del rescoldo. And Abraham ran into the herd, and fetched a calf tender and good, and gave it unto a young man, and he hasted to dress it. Y corrió Abraham a las vacas, y tomó un becerro tierno y bueno, y lo dio al criado, y éste se dio prisa a prepararlo. And he took butter and milk, and the calf which he had dressed, and set it before them, and he stood by them under the tree, and they did eat. Tomó también mantequilla y leche, y el becerro que había preparado, y lo puso delante de ellos, y él se estuvo con ellos debajo del árbol, y comieron. And they said unto him, Where is Sarah thy wife? And he said, Behold, in the tent. Y le dijeron, ¿Dónde está Sara tu mujer? Y él respondió, Aquí, en la tienda. And he said, I will certainly return unto thee according to the time of life. And lo, Sarah thy wife shall have a son. And Sarah heard it in the tent door which was behind him. Entonces dijo, De cierto volveré a ti, y según el tiempo de la vida,
he aquí que Sara tu mujer tendrá un hijo. Y Sara escuchaba a la puerta de la tienda que estaba detrás de él. Now Abraham and Sarah were old and well stricken in age, and it ceased to be with Sarah after the manner of women. Y Abraham y Sara eran viejos, de edad avanzada, y a Sara le había cesado ya la costumbre de las mujeres. Therefore Sarah laughed within herself, saying, After I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord being old also? Se rió, pues, Sara entre sí, diciendo, Después que he envejecido tendré deleite, siendo también mi Señor ya viejo? And the Lord said unto Abraham, Wherefore did Sarah laugh, saying, Shall I of a surety bear a child which am old? Entonces Jehová dijo a Abraham, ¿por qué se ha reído Sara diciendo, ¿será cierto que he de dar a luz siendo ya vieja? Is anything too hard for the Lord? At the time appointed I will return unto thee, according to the time of life, and Sarah shall have a son. ¿Hay para Dios alguna cosa difícil? Al tiempo señalado volveré a ti, y según el tiempo de la vida Sara tendrá un hijo. Then Sarah denied, saying, I laugh not, for she was afraid. And he said, Nay, but thou didst laugh. Entonces Sara negó, diciendo, No me reí, porque tuvo miedo. Y él dijo, No es así, sino que te has reído. And the men rose up from thence, and looked toward Sodom, and Abraham went with them to bring them on the way. Y los varones se levantaron de allí, y miraron hacia Sodoma, y Abraham iba con ellos, acompañándolos. And the Lord said, Shall I hide from Abraham that thing which I do? Y Jehová dijo, ¿Encubriré yo a Abraham lo que voy a hacer? Seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation, and all the nations of the earth shall be blessed in him? Habiendo de ser Abraham una nación grande y fuerte, y habiendo de ser benditas en él todas las naciones de la tierra? For I know him, that he will command his children and his household after him, and they shall keep the way of the Lord, to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he hath spoken of him. Porque yo sé que mandará a sus hijos y a su casa después de sí, que guarden el camino de Jehová, haciendo justicia y juicio, para que haga venir Jehová sobre Abraham lo que ha hablado acerca de él. And the Lord said, Because the cry of Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grievous, entonces Jehová le dijo, por cuanto el clamor contra Sodoma y Gomorra se aumenta más y más, y el pecado de ellos se ha agravado en extremo, I will go down now and see whether they have done altogether according to the cry of it, which is come unto me, and if not, I will know. Descenderé ahora y veré si han consumado su obra según el clamor que ha venido hasta mí, y si no, lo sabré. And the men turned their faces from thence and went toward Sodom, but Abraham stood yet before the Lord. Y se apartaron de allí los varones y fueron hacia Sodoma, pero Abraham estaba aún delante de Jehová. And Abraham drew near and said, Wilt thou also destroy the righteous with the wicked? Y se acercó Abraham y dijo, ¿Destruirás también al justo con el impío? Peradventure there be 50 righteous within the city. Wilt thou also destroy and not spare the place for the 50 righteous that are therein? Quizá haya 50 justos dentro de la ciudad. ¿Destruirás también
¿Y no perdonarás al lugar por amor a los 50 justos que estén dentro de él? That be far from thee to do after this manner, to slay the righteous with the wicked, and that the righteous should be as the wicked. That be far from thee. Shall not the judge of all the earth do right? Lejos de ti el hacer tal, que hagas morir al justo con el impío, y que sea el justo tratado como el impío, nunca tal hagas. El juez de toda la tierra no ha de hacer lo que es justo. And the Lord said, If I find in Sodom 50 righteous within the city, then I will spare all the place for their sakes. Entonces respondió Jehová, si hallaré en Sodoma 50 justos dentro de la ciudad, perdonaré a todo este lugar por amor a ellos. And Abraham answered and said, Behold now, I have taken upon me to speak unto the Lord, which am but dust and ashes. Y Abraham replicó y dijo, He aquí ahora que he comenzado a hablar a mi Señor, aunque soy polvo y ceniza. Peradventure there shall lack 5 of the 50 righteous. Wilt thou destroy all the city for lack of 5? And he said, If I find there 45, I will not destroy it. Quizá faltarán de 50 justos 5. ¿Destruirás por aquellos 5 toda la ciudad? Y dijo, no la destruiré si hallaré allí 45. And he spake unto him yet again and said, Peradventure there shall be 40 found there. And he said, I will not do it for 40's sake. Y volvió a hablar y dijo, quizás se hallarán allí 40. Y respondió, no lo haré por amor a los 40. And he said unto him, O let not the Lord be angry, and I will speak. Peradventure there shall be 30 found there. And he said, I will not do it if I find 30 there. Y dijo, no se enoje ahora mi Señor, si hablaré. Quizá se hallarán allí 30. Y respondió, no lo haré, si hallaré allí 30. And he said, Behold, now I have taken upon me to speak unto the Lord. Peradventure there shall be 20 found there. And he said, I will not destroy it for 20's sake. Y dijo, he aquí, ahora que he emprendido el hablar a mi Señor, quizá se hallarán allí 20. No la destruiré, respondió, por amor a los 20. And he said, O let not the Lord be angry, and I will speak yet but this once. Peradventure 10 shall be found there. And he said, I will not destroy it for 10's sake. Y volvió a decir, no se enoje ahora mi Señor, si hablaré solamente una vez. Quizá se hallarán allí 10. No la destruiré, respondió, por amor a los 10. And the Lord went his way as soon as he had left communing with Abraham, and Abraham returned into his place. Y Jehová se fue luego que acabó de hablar a Abraham, y Abraham volvió a su lugar. Genesis 18, Génesis 18, Genesis 19, Génesis 19. And there came 2 angels to Sodom at even, and Lot sat in the gate of Sodom. And Lot, seeing them, rose up to meet them, and he bowed himself with his face toward the ground. Llegaron pues los 2 ángeles a Sodoma a la caída de la tarde, y Lot estaba sentado a la puerta de Sodoma. Y viéndolos lo, y levantó a recibirlos, y se inclinó hacia el suelo. And he said, Behold now, my lords, turn in, I pray you, into your servant's house, and tarry all night, and wash your feet, and you shall rise up early, and go on your ways. And they said, Nay, but we will abide in the street all night. Y dijo ahora, mis señores, os ruego que vengáis a casa de vuestro siervo, y os hospedéis, y lavaréis vuestros pies, y por la mañana os levantaréis, y seguiréis vuestro camino. Y ellos respondieron, No,
que en la calle nos quedaremos esta noche. And he pressed upon them greatly, and they turned in unto him, and entered into his house, and he made them a feast, and did bake unleavened bread, and they did eat. Mas él porfió con ellos mucho, y fueron con él, y entraron en su casa, y les hizo banquete, coció panes y levadura, y comieron. But before they lay down, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house round, both old and young, all the people from every quarter. Pero antes que se acostasen, rodearon la casa los hombres de la ciudad, los varones de Sodoma, todo el pueblo junto, desde el más joven hasta el más viejo. And they called unto Lot and said unto him, Where are the men which came in unto thee this night? Bring them out unto us, that we may know them. Y llamaron a Lot, y le dijeron, ¿Dónde están los varones que vinieron a ti esta noche? Sácalos para que los conozcamos. And Lot went out at the door unto them, and shut the door after him. Entonces Lot salió a ellos a la puerta, y cerró la puerta tras sí, and said, I pray you, brethren, do not so wickedly. Y dijo, Os ruego, hermanos míos, que no hagáis tal maldad. Behold now, I have 2 daughters which have not known man. Let me, I pray you, bring them out unto you, and do ye to them as is good in your eyes. Only unto these men do nothing, for therefore came they under the shadow of my roof. He aquí, ahora yo tengo 2 hijas que no han conocido varón. Os las sacaré fuera, y haced de ellos como bien os pareciere. Solamente que a estos varones no hagáis nada, pues que vinieron a la sombra de mi tejado. And they said, Stand back. And they said again, This one fellow came in to sojourn, and he will needs be a judge. Now will we deal worse with thee than with them. And they pressed sore upon the man, even Lot, and came near to break the door. Y ellos respondieron, Quita allá. Y añadieron, Vino este extraño para habitar entre nosotros, y habrá de erigirse en juez. ¿Y habrá de erigirse en juez? Ahora te haremos más mal que a ellos. Y hacían gran violencia al varón a Lot, y se acercaron para romper la puerta. But the men put forth their hand and pulled Lot into the house to them, and shut to the door. Entonces las varones alargaron la mano y metieron a Lot en casa con ellos, y cerraron la puerta. And they smote the men that were at the door of the house with blindness, both small and great, so that they wearied themselves to find the door. Y a los hombres que estaban a la puerta de la casa hirieron con ceguera, desde el menor hasta el mayor, de manera que se fatigaban buscando la puerta. And the men said unto Lot, Hast thou here any besides, son-in-law, and thy sons and thy daughters, and whatsoever thou hast in the city? Bring them out of this place. Y dijeron los varones a Lot, ¿Tienes aquí alguno más? Yernos y tus hijos y tus hijas, y todo lo que tienes en la ciudad, sácalo de este lugar. For we will destroy this place, because the cry of them is waxen great before the face of the Lord, and the Lord hath sent us to destroy it. Porque vamos a destruir este lugar, por cuanto el clamor contra ellos ha subido de punto delante de Jehová. Por tanto, Jehová nos ha enviado para destruirlo. And Lot went out and spake unto his sons-in-law, which married his daughters, and said, Up, get you out of this place, for the Lord will destroy this city. But he seemed as one that mocked unto his sons-in-law. Entonces salió Lot
y habló a sus yernos, los que habían de tomar sus hijas, y les dijo, levantaos, salid de este lugar, porque Jehová va a destruir esta ciudad. Mas pareció a sus yernos como que se burlaba. And when the morning arose, then the angels hastened Lot, saying, Arise, take thy wife and thy 2 daughters, which are here, lest thou be consumed in the iniquity of the city. Y al rayar el alba, los ángeles daban prisa a Lot, diciendo, Levántate, toma tu mujer y tus 2 hijas que se hallan aquí, para que no perezcas en el castigo de la ciudad. And while he lingered, the men laid hold upon his hand, and upon the hand of his wife, and upon the hand of his 2 daughters, the Lord being merciful unto him. And they brought him forth, and set him without the city. Y deteniéndose él, los varones asieron de su mano, y de la mano de su mujer, y de las manos de sus 2 hijas, según la misericordia de Jehová, para con él, y lo sacaron, y lo pusieron fuera de la ciudad. And it came to pass, when they had brought them forth abroad, that he said, Escape for thy life, look not behind thee, neither stay thou in all the plain. Escape to the mountain, lest thou be consumed. Y cuando los hubieron llevado fuera, dijeron, Escapa por tu vida, no mires tras ti, ni pares en toda esta llanura, escapa al monte, no sea que perezcas. And Lot said unto them, O not so, my lord. Pero Lot les dijo, No yo os ruego, señores míos. Behold, now thy servant hath found grace in thy sight, and thou hast magnified thy mercy, which thou hast shewed unto me, in saving my life, and I cannot escape to the mountain, lest some evil take me and I die. He aquí ahora ha hallado vuestro siervo gracia en vuestros ojos, y habéis engrandecido vuestra misericordia que habéis hecho conmigo, dándome la vida. Mas yo no podré escapar al monte, no sea que me alcance el mal y muera. Behold, now this city is near to flee unto, and it is a little one. O let me escape thither, is it not a little one? And my soul shall live. He aquí, ahora esta ciudad está cerca para huir allá, la cual es pequeña. Dejadme escapar ahora allá. ¿No es ella pequeña? Y salvaré mi vida. And he said unto him, See, I have accepted thee concerning this thing, also that I will not overthrow this city for the which thou hast spoken. Y le respondió, He aquí, he recibido también tu súplica sobre esto, y no destruiré la ciudad de que has hablado. Haste thee, escape thither, for I cannot do anything till thou be come thither. Therefore the name of the city was called Zoar. Date prisa, escápate allá, porque nada podré hacer hasta que hayas llegado allí. Por eso fue llamado el nombre de la ciudad Zoar. The sun was risen upon the earth when Lot entered into Zoar. El sol salía sobre la tierra cuando Lot llegó a Zoar. Then the Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven. Entonces Jehová hizo llover sobre Sodoma y sobre Gomorra azufre y fuego de parte de Jehová desde los cielos. And he overthrew those cities, and all the plain, and all the inhabitants of the cities, and that which grew upon the ground. Y destruyó las ciudades y toda aquella llanura con todos los moradores de aquellas ciudades y el fruto de la tierra. But his wife looked back from behind him, and she became a pillar of salt. Entonces la mujer de Lot miró atrás a espaldas de él y se volvió estatua de sal. And Abraham got up early in the morning to the place where he stood before the Lord.
Y subió Abraham por la mañana al lugar donde había estado delante de Jehová. And he looked toward Sodom and Gomorrah, and toward all the land of the plain, and beheld, and lo, the smoke of the country went up as the smoke of a furnace. Y miró hacia Sodoma y Gomorra, y hacia toda la tierra de aquella llanura miró. Y he aquí que el humo subía de la tierra como el humo de un horno. And it came to pass, when God destroyed the cities of the plain, that God remembered Abraham, and sent Lot out of the midst of the overthrow, when he overthrew the cities in the which Lot dwelt. Así cuando destruyó Dios las ciudades de la llanura, Dios se acordó de Abraham, y envió fuera lo de en medio de la destrucción al asolar las ciudades donde lo estaba. And Lot went up out of Zoar and dwelt in the mountain, and his 2 daughters with him, for he feared to dwell in Zoar. And he dwelt in a cave, he and his 2 daughters. Pero Lot subió de Zoar y moró en el monte, y sus 2 hijas con él, porque tuvo miedo de quedarse en Zoar. Y habitó en una cueva él y sus 2 hijas. And the firstborn said unto the younger, Our father is old, and there is not a man in the earth to come in unto us after the manner of all the earth. Entonces la mayor dijo a la menor, Nuestro padre es viejo, y no queda varón en la tierra que entre a nosotras conforme a la costumbre de toda la tierra. Come, let us make our father drink wine, and we will lie with him, that we may preserve seed of our father. Ven, demos a beber vino a nuestro padre, y dormamos con él, y conservaremos de nuestro padre descendencia. And they made their father drink wine that night, and the firstborn went in and lay with her father, and he perceived not when she lay down, nor when she arose. Y dieron a beber vino a su padre aquella noche, entró la mayor y durmió con su padre, mas él no sintió cuando se acostó ella, ni cuando se levantó. And it came to pass on the morrow, that the firstborn said unto the younger, Behold, I lay yesternight with my father. Let us make him drink wine this night also, and go thou in and lie with him, that we may preserve seed of our father. El día siguiente dijo la mayor a la menor, He aquí, yo dormí a la noche pasada con mi padre, démosle a beber vino también esta noche, y entra y duerme con él, para que conservemos de nuestro padre descendencia. And they made their father drink wine that night also, and the younger arose and lay with him. And he perceived not when she lay down, nor when she arose. Y dieron a beber vino a su padre también aquella noche, y se levantó la menor y durmió con él, pero él no echó de ver cuando se acostó ella, ni cuando se levantó. Thus were both the daughters of Lot with child by their father. Y las 2 hijas de Lot concibieron de su padre. And the firstborn bare a son, and called his name Moab. The same is the father of the Moabites unto this day. Y dio a luz la mayor un hijo, y llamó su nombre Moab, el cual es padre de los Moabitas hasta hoy. And the younger she also bare a son, and called his name Ben-Ammi. The same is the father of the children of Ammon unto this day. La menor también dio a luz un hijo, y llamó su nombre Ben-Ammi, el cual es padre de los Amonitas hasta hoy. Genesis 19. Génesis 19. Genesis 20. Génesis 20. And Abraham journeyed from thence toward the south country, and dwelled between Kadesh and Shur, and sojourned in Gerar. De allí partió Abraham a la tierra del Negev, y acampó entre Kadesh y Shur, y habitó como forastero en Gerar. And Abraham said of Sarah his wife,
She is my sister. And Abimelech king of Gerar sent and took Sarah. Y dijo Abraham de Sara, su mujer, es mi hermana. Y Abimelech, rey de Gerar, envió y tomó a Sara. But God came to Abimelech in a dream by night and said to him, Behold, thou art but a dead man, for the woman which thou hast taken, for she is a man's wife. Pero Dios vino a Abimelech en sueños de noche y le dijo, He aquí, muerto eres, a causa de la mujer que has tomado, la cual es casada con marido. And Abimelech had not come near her, and he said, Lord, wilt thou slay also a righteous nation? Mas Abimelech no se había llegado a ella y dijo, Señor, ¿matarás también al inocente? Said he not unto me, She is my sister? And she, even she herself, said, He is my brother. In the integrity of my heart and innocency of my hands have I done this. No me dijo él, Mi hermana es, y ella también dijo, Es mi hermano. Con sencillez de mi corazón y con limpieza de mis manos ha hecho esto. And God said unto him in a dream, Yea, I know that thou didst this in the integrity of thy heart, for I also withheld thee from sinning against me. Therefore suffered I thee not to touch her. Y le dijo Dios en sueños, Yo también sé que con integridad de tu corazón has hecho esto, y yo también te detuve de pecar contra mí, y así no te permití que la tocases. Now therefore restore the man his wife, for he is a prophet, and he shall pray for thee, and thou shalt live. And if thou restore her not, know thou that thou shalt surely die, thou and all that are thine. Ahora pues devuelve la mujer a su marido, porque es profeta, y orará por ti, y vivirás. Y si no la devolvieres, sabe que de cierto morirás tú, y todos los tuyos. Therefore Abimelech rose early in the morning, and called all his servants, and told all these things in their ears, and the men were sore afraid. Entonces Abimelech se levantó de mañana y llamó a todos sus siervos, y dijo todas estas palabras en los oídos de ellos, y temieron los hombres en gran manera. Then Abimelech called Abraham and said unto him, What hast thou done unto us? And what have I offended thee, that thou hast brought on me and on my kingdom a great sin? Thou hast done deeds unto me that ought not to be done. Después llamó Abimelech a Abraham y le dijo, ¿Qué nos has hecho? ¿En qué pequé yo contra ti? ¿Qué has atraído sobre mí y sobre mi reino tan grande pecado? Lo que no debiste hacer has hecho conmigo. And Abimelech said unto Abraham, What sawest thou that thou hast done this thing? Dijo también Abimelech a Abraham, ¿Qué pensabas para que hicieses esto? And Abraham said, Because I thought, surely the fear of God is not in this place, and they will slay me for my wife's sake. Y Abraham respondió, Porque dije para mí, ciertamente no hay temor de Dios en este lugar, y me matarán por causa de mi mujer. And yet indeed she is my sister. She is the daughter of my father, but not the daughter of my mother, and she became my wife. Y a la verdad también es mi hermana, hija de mi padre, mas no hija de mi madre, y la tomé por mujer. And it came to pass, when God caused me to wander from my father's house, that I said unto her, This is thy kindness which thou shalt shew unto me. At every place whither we shall come, say of me, He is my brother. Y cuando Dios me hizo salir errante de la casa de mi padre, yo le dije, Esta es la merced que tú harás conmigo, que en todos los lugares a donde lleguemos, digas de mí, mi hermano es. And Abimelech took sheep and oxen and men servants and women servants, and gave them unto Abraham,
and restored him Sarah his wife. Entonces Abimelech tomó ovejas y vacas y siervos y siervas y se los dio a Abraham y le devolvió a Sara su mujer. And Abimelech said, Behold, my land is before thee, dwell where it pleaseth thee. Y dijo Abimelech, he aquí mi tierra está delante de ti, habita donde bien te parezca. And unto Sarah he said, Behold, I have given thy brother 1,000 pieces of silver. Behold, he is to thee a covering of the eyes, unto all that are with thee, and with all other. Thus she was reproved. Y a Sara dijo, He aquí, he dado 1,000 monedas de plata a tu hermano. Mira que él te es como un velo para los ojos de todos los que están contigo, y para con todos así fue vindicada. So Abraham prayed unto God, and God healed Abimelech, and his wife, and his maidservants, and they bare children. Entonces Abraham oró a Dios, y Dios sanó a Abimelech y a su mujer, y a sus siervas, y tuvieron hijos, for the Lord had fast closed up all the wombs of the house of Abimelech, because of Sarah, Abraham's wife. Porque Jehová había cerrado completamente toda matriz de la casa de Abimelech a causa de Sara, mujer de Abraham. Genesis 20. Génesis 20.